Пулӑҫӑсемшӗн чӑрмав ҫук. Ҫакнашкал ятпа Шупашкарта йӑлана кӗнӗ фестиваль иртрӗ. Унта тулли пурнӑҫпа, кашни кунпа савӑнса пурӑнма пӗлекен сусӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пулӑ тытас вӑрттӑнлӑха пӗлес тӗллевпе эпир те ҫыран хӗррине ҫитсе килтӗмӗр. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ ачаранах сусӑрсен кӳми ҫинче. Апла пулин те вӗсем пуҫ усма хӑнӑхман. Тулли пурнӑҫпа пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал пулӑ тытакансен фестивальне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ҫеҫ мар, юнашар регионтан та ҫитнӗ. Ольга Рябко тӗслӗхрен Мари Республикинчен килнӗ. Пулӑ тытасси ҫеҫ мар, пӗр-пӗринпе курса калаҫасси пӗлтерӗшлӗ тет вӑл. Фестиваль кӑнтӑрла иртсен тин пуҫланчӗ пулин те хӑшӗ-пӗри ир-ирех вырӑна ҫитнӗ. Хӑйсен чун киленӗҫӗ пирки вӗсем нумай пӗлеҫҫӗ. Пӗрисем ӑна ӑманпа тытаҫҫӗ пулсан, теприсем вара ку тӗллевпе вӗтӗ пулӑ усӑ кураҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра вара хырӑм та часах выҫать, ҫавӑнпа та кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ хуратул пӑтти вырӑнлӑ пулчӗ, унпа кашниех сӑйланма пултарчӗ.